Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Manipur boina chungchang a hi tribal ho adehset in eimi ho ilungkim tapouve ti hi mi jousen ihet soh keiu ahin, hiche kiboina ho chungchang ho neocha hin seiu hitin, tribals are not happy with Manipur media and government ti ahin. Tuletu a hi Manipur government, media ahin, government ahin, hiche ho hin tua hi tribals kiti mongmong hi nahsah lou, aboi, agenthei, ahahsa, avet ho jong hi ivet nai le chun, amaho mi ngen bou hi avet u ahitai ti chu Meitei ho bou hi tua hi avet u ahitai. Hijeh a chu Meitei ho bou boina hi government in jong avetpeh in, inkang itiham khat na boina hahsatna aum a media aso uva hijongle, hichea jong hi amaho hin, amaho a bou hi avetsah uvin, hijeh a chu koima alungkim tapon, hijeh a chu tuletu a Kukite hin ahithei chan a hiche demand ibol pau hi ilhah lou diu ahi ti chu President rule a ikipohsah u ham ahilou vaile, achom a administrative achom a inei diu ham, Kuki len mongmong achom a inei diu ham, ajeh chu ihin chenkhom kit uva ahile chun, hichea hi kitohna um deh lou ding ahi ti hi ahitan, hijeh a chu hichea a map gave leu hen, eiho Kuki chate chenna Manipur sunga Kuki chate ichenna ho hi hichea green color ho imu diu ahin, hichea Meitei ho bou ahin, hiche lang side na hi Kabui ho acheng uvin, hiche lang a hi Tangkhul ho acheng uvin, adang se hi eiho touphana mun khat ahin, hijeh a chu Manipur right ivet nai jongle, amaho population atam jongle eihon gam inei let joh u ahin, eiho right hat joh ahi. Hiche bana tuletu a hi alang alang a hi Meitei hon jong Churachandpur a kona Meitei kitang den ho hi damtah a nahin lhadoh peh uvin ti hi ahin, chule eimi hon jong phai a kitang ho hi ahithei chan a Churachandpur ahilou vaile hichea Kangpokpi lang ahin, hiche lang ho a hi nahin lhadoh peh uvin ti hi alang alang a demand hi um jing ahin, tuni news ho chu ivet nai le chun atamjo pi eimi ho jong hi mun jat chom chom a kona hi ahung doh tauve ti hi mu ahin, ahinla hiche lai phaicham kom lah a cheng ho Vaiphei kho hihen ahiloule, achom chom kho ho hijongle hiche ho vang hi tu chunga hi nasatah in ahatoh khah lheh jengin mun dang dang sanga. Ahinla akiboipi, akiboina pen hi iga vet nai le chun hiche lai Bishnupur district le Churachandpur district kikah ahin. Hijeh a chu itiham khat na government hoi, government pha, administrative kitup tah hihen lang hile chun, hiche lai kah a boi ahile, hiche lai kah a bou hi asuhthip gotna ding hi lampi angaito ding ahin, ahinla tu chung Meitei ho panlah dan hi adih tapon, hiche langa imacha khohe phalou ho, a in ho jouse hal thei chan, amaho toh kimat ho jouse hi hita chu ahal hah jeng u ahin, ahinla tuchan geiya hi Meitei ho hin hita chu, eimi kho kihal hahna ho, mun jat chom chom a Meitei hon attack abolna ho hi avetsah pouvin, hiche lang side na kiboina langa Meitei in thum in li akahna ho bou hi avetsah sah jeng uvin. Hita chu Kuki hon thingnoi toh kitho in Meitei in ahal e ti bou hi media a hi nasatah a thethang uvin. Amaho gentheina, amaho hahsatna, amaho boina bou hi hita chu media a hi aso jeng uvin. Ahinla eihon government hiche tobanga media hoi tahtah kinei nailou ahijeh a chu eiho gamsunga thil ga phonjah vel ding ahilou vaile, igenthei dan ho, a video ga ikhatna ding ho jong hi umthei behseh lou, ajeh chu Manipur gamsunga hi abona data akhah jeh uva chu, internet khah jeh uva chu, koima hita phone dunga iga kihou uva hijongle, a proof amaho banga media news jat chom chom a gache a, hita chu a flash doh thei hi kium lou ahijeh in, mi vet dinga vang chu, eiho hi ibol khel u ahilou vaile, eiho hi genthei lou, eiho hin, amaho hi isuh genthei lheh dan uva hi kilang ahin, ahinla, tuchan geiya hi Manipur media jat chom chom hiche vai ga ve leu hen. Hiche imu diu ahin Impact TV akiti in ahilou le Mami TV Network kiti ahin hiche jong hin YouTube jat chom chom a hi amahon news asem uvin hita chu flash abol uvin ahinla hiche ho a hi tribal gentheina mong mong hi aseidoh pouvin. They never talk about the tribals trouble na struggle. They never show this. Amahon chu avetsah lou hel u chu. Ahivanga chu ivet nai le mi atamjo pi hin ahethem uvin Manipur government in avaihop dan adih poi ti hi ahetthem tho ahi. Hijongle tuletu a vang chu agam nei khat ahina tobang uva agam nei khat tile hen a center toupha ahi jeh uva chu amahon media jat chom chom anei uvin mun jat chom chom a amaho mi gentheina ho hi akapdoh uvin hita chu news jat chom chom a jong hi flash abol uvin. Eihon hiche chu akibol thei poi. Ajeh chu media hoitah a kinei lou, hoitah a reporter ho jong kinei lou ahin hiche ho ding jong hi hoitah a ana kinahsah lou ahi jeh a chu hiche ho tobang hi eiho langa chu um thei behseh lou tobang khat na hi aumin hiche vang hi igel lai le chun da um lheh jengin. Hijeh a chu tu chunga jong hi hiche video ana ve ho jouse hin ahithei chan a iloi ipai aumna hova hi gaseipeh u hitin Manipur a kona igenthei dan u le ihahsat dan ho hi mi jouse gampam a um hon jong ihet nom diu ahin tuletu a vang hi alang alanga eihon jong hiche lai lah a hi pan kila thei behseh lou ahin ajeh chu imi isa amaho khut noiya kitang den ahi nalai jeh a hi imacha akibol thei poi ahinla hiche ho hi ahung potdoh ahile Meitei ho jong hin itobang plan ahin gon diu ham ti vang hi het ahipoi hijongle tu chunga hi hetthem diu khat chu lamkai hon jong itiham khat na kichamna isei pai uva ahile chun igenthei nau hi ithisan lonna ho hi imacha hilou a hita chu kimoh chai kit ding ahi. Hijeh a chu hichea ithisan lonna ho ahilou le eiho panlahna ho hi mohseh a ache louna ding te a chu panlau te iti uva ahile hichea hi i give up lou diu ahi. Ahithei chan a imipi ho hi safe photna hiche teng chule ilunghan nau ivetsah diu ahi ti chu neocha iga kisei nau ahin chule tuletu a hi government, Manipur government ho hin nasatah in Meitei langa hi apang uvin commando ho hin alamkai uvin hita chu khosung ho hi ahin nolut uvin khosung ahin nolut jou teng le milham ho hin in ho jong hi ahal uve ti ho jong hi mu ahin alangkhat na mun jat chom chom a amun ho vang ga kisei dan tin mun jat chom chom a vang hi commando ho jong akidem tapon ei golhang hon jong hita chu amo phengkap jeng uve commando nasan jong alutsah nom tapouve ti ahin Moreh langa jong IRB ahin commando ahin akitol uvin hichea jong chu Tengnoupal a thina ho po ana kap uva ahile akichauvin akinungle jeng uve ti ho jong hi mu ahin hiche ho tobang ahi ahile chun amahon jong ikichat lou u ahipoi ahinla tuletu a dinmun a vang hi amaho media le a government hin eiho hi inahsah pouve. Manipur citizen khat kihi jongle thinglhang mi anahsah poi amipi genthei dan le a Meitei ho genthei dan le amaho hahsat dan bou hi avetpi e ti ahin tua jong hi Manipur government in mi genthei ho galjam ho sum ijat jat ham khat na hi kithopi ding tia announce abol uvin ahinla hiche ho jong hi eiho kinepna diu ho jong hi um behseh lou dan a hi mu ahin center in ijat sei jongle hiche state government hin tuchan geiya hi thinglhang mi ho dingin imacha panlahna anei poi ti ahin amaho media hin ipi sei kit tauvam tile tuchan geiya hi media jat chom chom a aphondoh nauva chu ahile Kuki hon Meitei ho mandil ho ahilou vaile alaihouna ho a Pathen houna ho hi nasuse uve tia hi nasatah a demna anei u ahin hiche ahin suhset jeh uva phai sunga Kuki ho houin ijat ham khat kihal lha ahi tia hi thu asei u ahin ahinla hichea jong hi a proof aum kit in hiche hi Churachandpur a hita chu ei mi lang hon interview agabolna agavetsah nau ahin ti chu Churachandpur sunga Meitei ho Pathen houna, tilen alai houna ho hi, imacha suhsetna aumpoi tia hichea hi interview agabol nau ahin, chule amaho Pochury pan jong koimachan hiche laiya hi imacha suhboina aneipon tia hi asunglang ho jong avetsah in hichea hi imacha kisuse lou ahi. Hiche hi amaho Pathen houna ahin, ahinla amaho news, YouTube ho keu hilouvin Manipur kingapna Impact News ahin, Mami TV kiti ho ahin, hiche ho hi Manipur chungchang thu hetna a hi kinei ahin. Hiche a chu hiche ho hi midang tampin jong avet ahin, ahinla hiche lai ho news ho a jong hi hiche ho hi akisuse e tia hi kisei ahin. Hiche a chu tunia hi ihin kivetsah u ahin, hichea hi gave leu hen, hichea hi eiho, ikhat a suhsetna ho ahin, eiho phai sunga i umna ho a suhsetnau ahin, hiche jong hi Khongsai veng ahin, hiche jong hi Kuki colony khat ahin, ahinla tua Meitei hon amaho flag hita hi akitun uvin, mun jat chom chom a hi houin ho, KCC houin ho, ahilouleh KBC ho, hita chu phaitol sunga eiho Pathen houna, houin sung jong jalou tah in anop nop asei uvin, hita chu houin touna ho jong hi abonin ahal lhauve ti ho jong hi mu ahin, hiche a chu tuletua phai sunga amaho hin hou le bih ho jong hi jalou helin, milham ho ti talouvin hou ho jong hi ijat ham khat hi asuse e ti ho jong hi hichea hi mu ahin, ahinla hiche ho jong hi Meitei ho media in imacha aseidoh lou ahi. Amahon houin asuse uvin hiche ho akisuse in ti ho hi imacha kiseidoh lou ahi. Tuchan geiya hi ivet nai le chun amaho hin hiche chungchang ho, houin ho ahilouleh Kuki in ijat kihal lha ham ti ho hi imacha aphondohna um nailou. Amaho gentheina bou ahilouleh amaho ki attack na jeng bou hi avetsah uve ti ho chu neokhat ilunggel uva, ihet themna diu, tuletua hi Manipur gamsunga hi imacha internet umlou ahin, hijeh a chu mun jat chom chom a lamkai ho toh ga kihouto a, hiche ho hi hung kisei ahin, hichea jong hi gave leu hen apan dan ho jong hi ivet nai le chun ichan ham khat a amaho hin propaganda ti chu thuphalou, nam khat le nam khat kikah a lunghanna thei ahilou vai le, gamdang hon ahin vet uva hijongle ichan ham khat na amaho apanpi theina ding lampi aphalou langa hi thu asei sei jeng uve ti ahin, hiche tolbunga amaho in neokhat akahna ho chu ahi bouvin, ahinla hiche ho ngen hi avetsah uvin, eiho eimi hon ahal lhahna ho ahilouleh asuhgentheina ho hi khat jong avetsah pouve ti chu ihet themna diuva ihin sei u ahin, chule hichea khomi ho khat amaho news hiche jong hi gave leu chun Impact, hiche Impact News mama ahin. Hiche Impact News hon jong live abolnauva hi amel ho jong vetsah nomlou ahi. Hichea hi amahon a face ho jong cover abol u, blur abol uva. Aman hiche villager pan aseina a hi ipi asei em tile hiche kho a villager pa hin thu aseina a chu ahile tua hi Kuki group ho ti chu hiche SoO group ho ati hi, eiho nam sepai ho aseinau ahin. Hiche nam sepai ho jong hi tua hi Assam Rifle ho toh akithouvin, hita chu Meitei kho ho hi attack abol e tia hi Impact News jong hin jat chom chom asei kit ahi. Hiche jong hi ivet nai le chun amaho hin ichan ham khat na eiho nam sung hi mochansahna ding hi pan ala jing uve tia jong hi mu ahin, chule hichea hi center in jong army ijat ham khat paramilitary hiche gamboina suthip dinga ahin sol ho jong hi a government in tuchan geiya hi ichan gei ham khat na hi control abol uva, hichea sepai in amun boina ho vekol dinga ahin sol ho jong hi atamjo pi hi Churachandpur Kangpokpi ti bouva hi akoi uvin, mun jat chom chom a amahon asuhsetna mun hova hi center a kona para hung ho jong hi akisoldoh poi ti hi hichea hi mu ahin, ajeh chu hiche Churachandpur district le Kangpokpi district keu ahipoi, aboina hi district mun jat chom chom a hi boi ahin, ahinla hiche ho a hi asoldoh pouvin, mun jat chom chom a sol louvin Churachandpur le Kangpokpi District nga hi akoi uvin, mun jat chom chom a hi Meitei ho hin pan ala jing uve ti hi mu ahin, hijeh a chu i kichih thei u jong ngai ahi. Chule hichea hi gave leu chun Manipur DGP in jong ana seiyin, Meitei ho hin i hung kiboi til u, til hen, hiche ahung kiboi ni, phaisung hung boi til a chu police station a hi aga lenglut uvin, ti chu aga police station a hi aga lut uvin, hita chu thal 100 lang hi aladoh uve ti hi chu. Thal 100 lang hi aladoh uvin, hiche thal 100 aladoh u hi eimi ho kapna dinga hi aga la u ahi. Thal chang tampi jong aladoh uvin, hita chu police ho phal, police ho toh kijop ma chu thal 100 lang kiti chu maimai hilou ahi. Eiho golhang ho jong, tile nam sepai ho group khat jong hi i gave nai le 100 lhinglou jong kium ahin, ahinla amahon jan khat kah a hita chu police station a thal 100 ahin ladoh uva, civil mi kapna dinga ahin jah uva, ni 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 thum ahin jah uva ahin. Hiche ho jong hi i vet nai le chun ichan ham khat na police le amaho sepai aki connect uve ti a jong chu mu thei ahin ti chu police station a chu milham khat in ga mo lutna thal ga kila thei lou chu, police station a police jeng in jong thal hi kigudoh thei lou chu, ajeh chu chabi kikalkhum thi banga, hita chu chabi kikalkhum ahin, ahinla chabi ho jong apeh thei uva, thal 100 lang aladoh thei uva ahile chun, ichan ham khat na amaho sepai, police ho toh hin Meitei ho akitho uve ti jong chu hichea kona hi mu thei ahi. Aban le tua hi DGP in thuphon anei jouva hi 80 vel hi return ahin bol uvin, 20 lang hi tuchan geiya hi return ahin bol nai pouve ti jong hi mu ahi. और कल हमने ये देखा कि हमारे मुल्क में, मणिपुर में गुंडों ने मणिपुर की police training academy में घुसकर वहां से हथियार और एम्युनिशन को उठा लिया और पूरे मणिपुर में चर्चेस को जला दिया गया और एक अजीब व गरीब माहौल वहां पर, वहां के आदिवासी लोगों के खिलाफ एक माहौल पैदा कर दिया गया। हमारे देश में मणिपुर में चर्चों को जला दिया जा रहा है, सिविल वार हो रही है मणिपुर में। क्यों हो रही है? क्योंकि बीजेपी ने divide and rule की पॉलिसी मणिपुर में की। आपने ट्राइबल्स के जो राइट्स थे किसी और को देने की आप कोशिश कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि देश के प्रधानमंत्री, वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर थोड़ा टाइम निकालेंगे, इन चीजों पर भी देखेंगे, इन चीजों पर कॉन्सेंट्रेट करेंगे और रोकेंगे। और हम दुआ करते हैं और उम्मीद करते हैं कि मणिपुर में अमन और शांति पैदा हो जाए और वहां के शेड्यूल्ड ट्राइब के लोगों के स्टेटस को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। ये MIM party demand करती है। आप किसी को एसटी में शामिल नहीं कर सकते ऐसा ही करके, इसीलिए मणिपुर में सब तमाशे हो रहे हैं। Hitia hi Manipur boina ho hi mi tampin ipi ti hung kipat ham ahilouva ahile iti dana boi ham ti hi mi jouse hin ahet soh kei uvin, seilouva jong, Meitei ho hin propaganda jat chom chom thethang hen lang, media hen lang, news ho a hi amaho boina jeng bou hi sei jong leu tua hi mi jouse leader jat chom chom in jong, Meitei ho oimona a ahilouva ahile Manipur a aboina ajeh ho hi Meitei ho jeh ahi ti hi ama mopo uve ti ho jong chu tua video iga vet ho le iga ngailhah ho a kona jong chu ihet diu katahsan in, chule hiche hi mun jat chom chom a tua hi Christian a engbol dan u le ahilouleh houin ho kihalhah jeh a jong hi Western country ho a news jat chom chom a jong hi hiche chungchang thu hi aha kisei lheh tai ti hi mu ahin, eiho jong tua hi mi atamjo pi, asang asang a hita chu mun jat chom chom a kihom jah a, Churachandpur lang ahin, ahilouleh, Kangpokpi lang ahin, Saikul lang ahin, hita chu mun jat chom chom a hi i kilhohdoh uvin, hita chu camp jat chom chom ho jong hi i nei uve ti ahin, Meitei hon jong hita chu camp jat chom chom jong hi anei uvin, ahinla amaho a hi i vet na ahile government in jong ichan ham khat a kithopina anei uvin, mi mun chom chom a kona gari tamtah tah a hi, sil le chen ho jong hi ape uve ti hi mu ahin. Hiche ho jong hi i vet na ahile chun Meitei ho seidan a hi government in, genthei ahahsa galjam ho akithopi dan a hi kisei ahin. Hijongle eihon government a kona ima imu lou dan le, tua government a kona panpina imacha kithopina ho imu lou dan ho hi mun dang a hi so abol pouve ti ho jong hi mu ahin, tu le tu a hi eihon i kiboi lai uva jong Meitei ho pohdohna dinga hichea numei ho hin hoitah a atin uva, hita chu Meitei ho hi phai langa ana thotdoh uve ti ho jong chu imu uvin, ahinla Meitei ho hin hita chu numei ahin pasal ahin amaho jong hin ating uvin, hita chu numei ho jong hin, ichan ham khat a numei ho suhset ding dan ho chan gei jong hi houlimna anei ti video clip viral tah ho jong chu imu diu ahin, ahinla eihon Christian khat hina jal a hiche ho chu ibol pouvin, hoitah a pankhom ding dan ahilouleh milham ho chunga khut lha angaipoi tia, mi tampin hita chu amaho mi hi damtah a ina lhadohna ho jong, hiche news jat chom chom ho hin asei uvin, ahinla hiche ho chan gei jong hi tu chan gei a hi Meitei ho news a hi imacha kisei lou, hiche, North East News tobang ahin, hiche a chu amaho hin hoitah a ana sei uvin, ahinla Meitei news ho hin hiche ho hi amin pha mong mong pouve ti ho jong chu, het diuva neokhat iga sei u ahin, chua jong hi tu le tu a hi mun jat chom chom a eiho eimi, ki um ho genthei dan ahilouleh gehna ding, nehna ding, jun thahna ding, eh thahna ding jong helouva, hita chu alom lom a hi, thi le hin kah a genthei tah a khosa hi kitam lheh jeng ahin, hijeh a chu iga kitep nom nau chu ahileh mun jat chom chom a hung galjam ho jong hi, ahung galjamna hon jong hoitah a welcome bol u hitin, ajeh chu chapang neocha cha, naosen ho jong um ahin, hiche ho a hi kithopi thei chan a kithopi u hitin, pangkhom u hitin, khat le khat kivet dan a ho hi dalhau hitin, tua hi kivet da phat ahilouleh phung le chang a kikhen, hou le beh a kikhen phat ahi tapon, mun jat chom chom a hung jam i sopi ho, i gam a ahung jam lut ahileh, hiche ho hi iti vetkol a, iti kilungset tah a chenkhom ding ham ti lang joh hi ngaito u hitin, hiche ahung potdoh soh kei teng le hin hoitah a iti panlah kit ding ham ti joh hi, i ngaito diuva hi, thilpha ahin, iga vet na ahileh kholen tahtah tile hen Churachandpur ahin, Kangpokpi lang ahin, hichea jam ho chu alangkhat a chu mi atam jeh a, population tam jeh a chu mi ijat hung jam jongle akithopi thei hi akitam in, ahinla thinglhang kho neocha cha a mi asang asang a hung jam lut teng le hin, kho khat na um ho hi nikhat na neh jongle kichai pei jeng tobang ahin, tu chunga jong chu Ukhrul langa, KSO langa lamkai hon in phone uvin, hichea jong hi ahithei ahileh mun jat chom chom a um ka jat chanpi, ka nam chanpi hon nin kithopi louva ahileh mun dang tua Kangpokpi le Churachandpur lang tobanga hi mun jat chom chom a thil ga chohna ding, ga lah lena ding jong hi ahahsa in, hijeh a chu nin kithopi uvin tia chu ahin sei uvin, hichea jong chu group jat chom chom ka jaona hoa jong kana share tan, ahithei ahileh hiche ho jong hi engse bol lou hel in, kithopi thei chan in, 100 hihen lang, cheng 10 hihen lang, hijongle i kithopi theina chan uva ga kithopi soso u te ti jong chu avel a kahin tep nom ahin, aban le hiche laiya jong hi ga ve leu chun, eiho i jamdoh jouva, Meitei hon i in uva kona van ho akigu uvin, i nei i gou ho hi hitia hi akilhoh uvin, amaho le amaho kah a jong hi ichan ham khat na van kichu jeh a hi aboi uve ti chan geiya jong hi mu ahin, ahinla hiche ho chu, Pathen in aphu alah dinga hi koi phot u hitin, ahithei le tu le tu a hi eihon i masang diu, tua hung galjam ho iti i kihumbit uva, iti i kikhosah diu ham ti joh hi, lunggel nei a, lamkai jat chom chom hin panla a hita chu, KSO ahin, ahilouleh Kuki Inpi ahin, hiche ho hin, hiche ho hi hoitah a i vetsui diuva hi, tepna i hung kinei uvin, chule a galjam hon jong, mi kho ahilouva ahileh mun jat chom a i um tah ahileh chun, i kho a i um banga i um lou diu, hoitah a kilungset tah a mi lungset theina ding chan a hi i um diu ahi ti jong chu avel a i ga kitepnau ahin, hiche chan chu tuni, Manipur gamsunga i dinmun u le i thil umdan ho apolanga hon jong i ga het theina diuva i hung kihilchet theinau hiche chan chu ahin, tuletua eiho dinmun vang hi aboi lheh jenge ti hi ahin, tua hi i vetna ahileh chun Churachandpur lang ahin, ahilouleh Kangpokpi lang ahin, hiche teni a hi mi tamjam ahin, hijeh a chu hichea Kangpokpi ahin, Churachandpur a um ho ahiuvin, amahon jong neh le chah hahsa tah a um u ahin, hijongleh hichea hi pan i lah diu, hichea Meitei ho, kol neocha um ho hi, hiche ho hin ichan ham khat a i engbol ta jongleu, tua pat a hi iti pankhom a, gentheina hahsatna ho hi iti i thohkhom diu ham ti joh hi gel a, aban le, hiche chungchang a hi Meitei ho hin itobang update anei kit uvam ti ho jong hi i het uva ahileh, chu jong chu in sei diu ahin, tuletua vang hi ahithei chan a, a galjam ho hen lang, galjam ana lamto ho hijongleh, hiche teni kikah a hi boina aum louna dinga hi lamkai hon jong hoitah a pan i lah diu ahi ti chu ga seinom u ahin, itiham khat a update ho ahung um kit na, Meitei hon hiche tobang tohgon ahin nei uve ti ho jong hi i het kit uva hijongleh, hiche chungchang ho jong hi i hin sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, abonchauvin aumna cheh uvin Pathen in naumpi jing tauhen.